Lorz mv duqv ziouc za'gengh taux Dorh daaih buov daaih hopv, mbuo zoux nqaai. Naaiv, mv diuh nzimc diuc yie mv gaengh gorngv taux bun meih mbuo hiuv duqv maaih camv mienh oix lorz mv diuh nyei. Mv baac se yie mv maaih ziangh hoc daaih wuov bun meih mbuo hiuv duqv mv diuh naaiv. Mv diuh se yietc diuh, naaiv meih mbuo mangc naaiv, ninh hnangv ndau wuov Hnangv mbuo dorh daaih mbatc mbiauz nyei diuh nor ni. Naaiv, naaiv oc, beiv duqv mangc duqv zien mv zien. Oc, mv diuh naaiv se maaih, i se maaih setv ninh guaengv gunc nyei. Liuz i bung guei hnangv hnangv nyei naaiv. Diuh naaiv nzimh diuh, diuh naaiv mbuo daaih camv buonc dorh daaih nzauh sin. Nongc guaengv gunc wuov diuh se hnangv a'ciangv yie gorngv wuov, mbuo gaatv ndau wuov kuh nongc deix nzimv hnangv. Gaatv ndau, gaatv mv ziex guangc mingh, gaatv ndiev guangc mingh mbuo nongc mv deix. Oc, naaiv ninh mv nanc zien, dongh diuh naaiv lorqc. Oc, ninh nyei, ninh maaih zengv biouv naaiv ni. Oc, ninh maaih zengv biouv naaiv oc. Naaiv se yie mv gaengh gorngv mbuox mbuo muoz-doic, nongc dongh diuh nzimh diuh naaiv mbuo dorh daaih buov daaih hopv zungv duqv, fai se mbuo dorh daaih nzaaux sin yaac duqv mv diuh naaiv. Gorngv taux meih mbuo haaix dauh nongc dongh diuh nzimh diuh, se gaatv daaih zoux nqaai daaih, hnangv a'ciangv yie gorngv nor wuov, mbuo zoux nqaai daaih nongc, nongc ninh ganh ganh naaiv fai se zorpc zengv aengx baeqc nyungc ndie lo haaix dorh daaih nongc. Meih mbuo maiv duqv nongc camv, nongc 3 nqaam taux 6 nqaam hnangv. Dongh mv diuh nzimh diuh naaiv yietc hnoi oc. Yietc hnoi nongc 3 nqaam taux 6 nqaam hnangv. Aengx caux zengv haaix zanc meih mbuo buov wuom nor meih mbuo maiv duqv buov lauh, buov yiem 10 minute nziex hnangv dongh diuh naaiv. Diuh se ninh se yietc diuh hnangv nor wuov, mv gorngv mbuo muoz-doic haaix dauh nqorngv mun, nqorngv mun buoz-zing huaa, hmien mueic biangh nor haaix nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc naaiv nziex yaauc. Aengx caux zengv ndau wuov, yietc buov se ndau wuov gu'nguaaz fai se haaix dauh mienh butv baengc ciou, baengc ciou nyei mienh nor meih mbuo dorh diuh daaih zorpc zengv gamh cuv haaix wuov. Aengx caux zengv wuov gorm daaih, hnyouv gorm daaih ciou lo haaix meih mbuo nongc dongh diuh naaiv nzimh diuh, diuh naaiv lorqc. Aengx caux zengv ndau wuov, aengx haaix dauh mienh muoz-doic nziaamv hlang oc, nziaamv hlang cung nor meih mbuo dorh diuh, diuh naaiv aengx caux zengv wuov diuh hieh zoux haac ko taux dongh hnangv zinh ndaangc yie maaih video yie ziux bun meih mbuo mangc wuov, dorh daaih buov daaih hopv. Caux zengv, aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh, mbuo nyei hmien, hmien niuv, mbuo nyei nzuqc baengx niuv haaix meih mbuo nongc diuh nzimh diuh, nongc 60 nqaam wuov nyungc. Diuh caux zengv wuov norm nduaih heuc zoux H2O wuov, dorh daaih buov daaih hopv. Aengx caux zengv diuh se hnangv gu'nguaaz fai lungh muonz zanc ndaamv muonz a'kangv nyimv. Ninh mv guai, ndaamv muonz a'kangv nyimv se mbuo se dorh diuh daaih nongc. Naaiv mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih gunv hopv yuonh deix, hopv i hnoi buo hnoi se gu'nguaaz ninh wuov longx, ninh maiv nangc nyimv. Aengx cuotv liuz se wuov gorngv zuqc nziaaux lo haaix, mbuo yietc nongc dongh diuh, nzimh diuh naaiv. Mv diuh se ndau wuov yie gorngv daaih aengx caux zengv ndau meih mbuo mienh muoz haaix dauh mienh sieqv mienh, nyungc liuz gu'nguaaz haaix mbuo dorh daaih nzaaux sin lo haaix, aengx zorpc zengv camv nyungc ndie, dorh daaih nzaaux sin zungv yaauc. Guov se aengx yietc diuh faix fim se ndau wuov haaix dauh nziaamv aiv, nziaamv aiv se meih mbuo maiv nongc dongh diuh oc, diuh nzimh diuh naaiv. Cuotv liuz ninh maaih camv nyei, maaih camv nyungc. Wuov nyei nor yie zungv gorngv maiv nzengc, deix da'nyeic nzunc yie ceix laaix yie gorngv yietc norm video nyauv yaauc nyei daaih bun meih mbuo hiuv duqv. Se diuh nzimh diuh ninh zorpc haaix diuh haaix diuh, nor zoux haaix nyungc ndie, zoux haaix nyungc baengc daaih bun meih mbuo hiuv duqv camv deix. Ih hnoi naaiv yie bun meih mbuo hiuv duqv nzengc dongh buoqv ndie naaiv. Diuh naaiv heuc zoux สะพัด siqv liuz aqv, maaih ndie zunc. Maaih deix mienh muoz-doic nyei ndie zunc yiem baeqc norm dorngx hnangv yiem wuov ziex Lạng Sơn nor haaix se ndie zunc se domh, domh wuov zungh ndie ndiangx wuov oc. Ninh nyei normh se jangv jangv hnyaav hnyaav nyei. Mienh gorngv heuc wuov ganh daic buoz nor, ninh nyei wuov ndiangx hnangv wuov janx-zei gorngv aqv. Naaiv, maaih camv nyei. deix se deix yie dorh daaih yie zoux daaih zinh ndaangc yie zungv zoux nyei aqv. Yie aengx zorpc daaih hnipv mv gaengh gaux maaih 10 lengh nyungc ndie. Maaih deix nor yie zungv aengx maiv gorngv cuotv bun meih mbuo hiuv duqv. Naaiv yie gorngv mbuox naaiv hnangv. Deix naaiv, naaiv se haaix dauh meih mbuo zuqc weic mbuo nyei gorqv porv mun naaiv zinh hniev nor se yie bun mv deix meih mbuo nongc oc. Naaiv gorngv mbuox naaiv hnangv bun meih mbuo hiuv duqv. Deix yie taux haaix zanc yie zoux duqv nqaai nor yie bun meih mbuo mangc, bun meih mbuo hiuv duqv camv deix oc. Hnangv nor deix hnangv.